Halo guys, kembali lagi bersama aku Adiska. Vlog kalian harus nonton di YouTube aku ya, yang ke Purbalingga. Kalian kalau mau lihat video aku jangan lupa like dan subscribe dulu ya. Jangan hari Minggu tuh kalau kalian mau pergi seru banget kalau ke Purbalingga, kita berenang bareng ya. Jangan lupa nonton di YouTube aku ya. Selamat menyaksikan ya guys, nonton di YouTube aku ya. Yes, aku lagi lihat ikan tuh. Ikannya kalau yang di Purbalingga gede-gede banget. Kalian harus ke Purbalingga ya. Ini namanya ikannya Arab Paima. Tuh lihatnya besar banget ya.
berani. Anak mana berani? Terus di Purbasari ternyata itu ada yang baru ya, ada bunga-bunga itu. Kalau aku mau cium baunya kayak segar banget ya. Kalian harus cobain di Purbasari, nanti kita ketemuan. Di dalam ada ikan banyak banget, sampai Vano lihat-lihatnya muter-muter, jadi berenangnya itu lama banget. Aku juga nggak sabar berenangnya.
Sama. Terima kasih ya guys yang sudah nonton di YouTube Adiska Vlog. Tinggal nonton aja, jangan malu-malu ya. Jangan lupa dan like dan subscribe dan komen di YouTube aku ya. Dadah.